Yo. Ishunyelo sakanje. Njoba ningekadibani nabelungu. Njoba ningekadibani nabantu abafundileyo. Wafika umlungu esuka kwaSirayeli. Yeah. Kumabandla wayeyeze kuwo. Wazofika nalapha. Umlungu enxiba ilokho endilisekileyo. Yeah. Enxibe into enemkhono emide. Umlungu. Yeah. Engafakanga izinto za imitation. Yeah. Ethi uThixo, wathi uThixo xa ethetha ngalomlungu. Yiyo le ngqolento ekuthiwa mandijikele sihlabathi. Umlungu. Yeah. Uthi xa ethetha apha enikeza ithuba lothetha. Yiyo ngqolento. Umlungu. Uqala into wena ukulela belali. Yo. Ngosuku yabayeqhuba usuku yabekomani. Usuku yabeNgcobo kwicollege. So muyisithi sesithethiswa ngafundi. Moya kaJezebel. Yeah. Umbethe umuntu umlahlekisa lohlobo. Engunyawo lwambethe indlela. Wayengunyawo lambethe indlela lo mama. Uthi esesitalatweni abe esezindaweni zembulo. Lo mama ngendlela enza ngayo nendlela anxiba ngayo akukwazeka umzalwane osindisiweyo iyatshintsha iwardrobe emzalweni osindisiweyo. Haleluya. Iyatshintsha indlela othetha, iyatshintsha indlela okwenza. Kunezinto zilahlayo ngoba umoya ongcwele ukukhupha kufeni ukufake ebomini. Abe elunguza nasezihangeni. Ekhangela amadoda. Uyalungu. Funda tata ke mama. Lo mfazi usuke wamgona umfana lo wamanga. Wambamba umfana wamanga. Ngobuso obungenazinhloni wathi kuye. Abanazinhloni abantu balomoya kaJezebel bakwazi nothethelela amanyala abawenze emizimbeni yabo. Ekhaya nenze amadili obudlelwane. Namhlanje ndisifezekisile izibhambathiso zam. Bambelo mfana. Mbambi. Dilapha nje ke bendikukhangela wena. Jonga-ke mfana ndiwe. Uye kumvile lo mama. Uthi benditheni? Bendikukhangela. Uye vele. Masibuyele ke ku-14 kaFebruary. Kwabantwana kanene pha. Jonga xa uhlanayo uzova uthi nebhedi yami sendiyilungisile sendiyihombile ndayiqhola nangespray. Kuthiwa nge-14 kaFebruary. Katsho. Nge-14 Kuthiwa kaFebruary. nge-14 kaFebruary. iValentine. Leni ithandayo. iValentine ayonto yabazalwane. Yeah. Into bangabana kwenziwe inhliziyo ezibomvu nditsho nabatshatileyo. Ayonto ya. Ayonto yabazalwane. Yo. iValentine. Kuba ngabana kwenziwe inhliziyo bayana sekwenziwa phezu kwamagqaba abomvu. Haleluya. Kukhona nakhona nezikhathulane ezincane zakhona. Jesus. Nanko ngisuka oshumayela ngidibana nomama umposteli senxiba izikhathule ezithile. Mina nisafuna uxoxa ngenkonzo nginxiba izikhathule. Yo. Ebantwini abasindisiweyo siphila impilo eyodwa. Mama umpostoli uyangiqangaza uthi indoda yami le. Yayiba. Athi kongamenzela athi ungithandi wena. Ngibona futhi. Yabaka. Ayihambi kanjalo. Eseyondoda kaThixo. Uyabona igama kaYesu. Kuthi emtshatweni wethu sinsiwe. Fanele ba yonke imihla ke kuba kunjalo iValentine. Ngoba fanele basithandane kuba sisindiswe sobabili. Cha. Yonke imihla. Akunasuku lispecial. Yonke imihla. Masisindiswe sobabili. Ukhona into ukhona nkosazi konje nje mfasi. Thulisa uphi. Nasekapa bengithethe ngekho. Uyadinga. Ngithanda la. Awufundisi. Athi wathi uthatha ufale. Dasose ndenza itopic. Wathi ngicela befundisi nikhe ningene. Yeah. Nibenza kanjani abafazi benu njengabefundisikazi ukubenza happy. Yo. Hey ndazama ngancama ngelo langa ungena. Yo. Sizothi apha endlini kuba
ya Ndahafela imoto. Ndathenga umbane. Hayi ke iBhayibheli ivuleka lula. Bhatal DStv. DStv. Ngoba wala TV la kwesicime nje. Yeah. Ngicinga enye into ke lento ye-TV. Indlela edlala ngayo ngemizwa. Yes. I-TV yabantu. Idlala ngemizwa yabantu. Ndakhe ndamane ndibukela lento kuthiwa nguzalo. Ungela xesha lalapho inentshebezelo kuthiwa ngikhathaza. Iyadlala ngemizwa yabantu. Iba nomoya engena ngawo. Lapha ufika ukhathaza uxutha unkunzi zonke izinto ubunzi benkade ndisoloko ndithi ngusatana xa ntshumayela ngayo enkonzweni. Kanti ke ngoku xa kufika usatana. Kanti unkunzi ndimthandile ke ngoku nalo. Nako ke ngoku unkunzi exutha izinto zonke ke ngoku yaphela xa izocula. Unkunzi ekhala. Exuthwa yonke into. Uthi yini ngenzeni emhlabeni? yo Walila. Wathi ngiphucwe zonke into zami Thixo ndiyekele ntoni? Wathi esalila kanjalo yacula. Ngatsala iremote. Ayibamba. Ecema ndathi siphakame siyathandaza. Siphakame ndiyasithandaza. Uyayazi into engoku engithanda saba into. Ndikhathazekile ngoku. yo Nako ke ndithandaza endlini bamangele. Akukaphakwa nophakwa. Besisezotshintshela kumfana. Ndathi ndangcola. Kwathandazwa. Nami ingqondo izobuya xa ndisithi bawo. Nceda nonkunzi. Umbuyisele into zakhe. Hey, yabuya ingqondo. Kwakwelizwe ngisathandaza kanjalo yathi ngenzeka unkunzi uyibukele ke. Uyahetha unkunzana. Ndathi ngisathandaza ke ngokuvulwa amehlweni. Ndithi asuka andithandazela inkunzi mina. Ngabe sentana lento ingena ndingayivanga. yo Kabuya nepoint ethi lezi sophi siyangena bazalwaneni kandlela thile njengoba nayo iTV ititsha lomoya kaJezebel. Hallelujah. Moya kaJezebel. Umoya wenza abantu bangasithandi, owenza bangamthandi uThixo. Njengomoya wobutabane. Moya we-gays and lesbians. Lo moya mubi lona, umoya wasebuthakathini. Kahle kahle, masithetha ngalo moya kaJezebel, ngokolwethu ulwazi, umoya wobubhirha ogqibibayo. Amaqhosha agqibile ba. Ukhona amen. hallelujah Amaqhosha agqibile ba. Jesus Khona ilete eyixholwe phezu kwegwadala. Umqolo ogqibela ukuthi zenqiniseke ezikhonzi zami nina abantu sinqulu usathana. Into ukuthi le leta ayifiki kubantu abasindisiweyo. Ithi ke ngenhla nina ntombi ezinhle ngenani ninxibe kakubi nihenyuse emabandleni. Lo mqolo lo uyangqiba. Uthi ngaxa kushunyayelwa benzeni balale. Lento yokulala kwakho enkonzweni kushunyayelwa ayikho normal. Uphethwe ezweni lokugwira. Bayakulalisa unepowers emzimbeni. Hey. Xa kuthi kuyashunyayelwa uyalala wena. Kodwa xa kuncokolwa uyamamela. Ngoba amagwirha aligqibile ibali. Namanje uyabona njengoba sihleli kanje kule movement. Akhona thunyelweyo. Kodwa khululeke sangena. Yes. Ngoba lo moya wawo uphila. Apho kukhona umlilo nenyoka ikhona. Kodwa xa ubasa umlilo iyadaka yona. Lo moya kumoya ongena ebandleni unenjongo yokuchitha. ndilapha nje ke bendikukhangela wena kambe ngoku nguwe lo ndikufumene Ndifumene. nomandlalo wam ndiwulungisile ndiwuthe uhambo ngengayiwa ilineni yaseJiphuti. Uvile. Hayi bafuthe.
nomandla lo wami ndiwulungisile ndiwuthe wambu ngengayiwa ilineni yaseJipute. Masenze umzekelo mhlambi ke manje ngo-home choice kanje. Ya. Ayiludidi uthile. Ludidi oluthile oluphezulu. Faka u-home choice. Umandla lo wami sendiwuqhole ngozimore. Ngol-perfume ke laba ngokunokwethu. Ikhala ndawonye necinamon. Izake masibe seluthandweni kude kuse. Hayi sibe seluthandweni kude kuse. Ngicela nje ukota nje kancane. Anasikhathi zokwenza wakota nje. Lezi zinto ithi apha masibe seluthandweni kude kuse. Uma ngabantu ba uvile languages abantu abatsha abajolayo bathi hayi mandiye ke ujola nobani ubani uyalala. Ithi iBhayibheli uma ngabantu ba ithetha laphana. Hallelujah. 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 Ithi xa ithetha ngomoya wenkanuko. Ikhalimela umoya wenkanuko ngicela njonge kum lona ngumlilo uzonazana besho. Hallelujah. Uma ngabantu ithetha ngomoya wenkanuko. Ithi xa ngabantu ithetha ngamantombazana aphethwe ngulomoya. Ithi banje ngemazi yama-acid yona ehamba isezela. Ithi phethwe ngamakhanuko ikhangela inkunzi. Umoya wenkanuko oqala ezimpahleni qala uqhubeke ungene enhlizweni ahambe ekhangela amadoda njengoba lo yathi ndimfumene. Ithi bekhangela haleluya amadoda uthi lona yisasibe semathandweni kude kuse. Masizonwabise ngalo. Masizonwabise ngalo thando. Asiyeke singene. Haleluya. Ithetha lapha ke ngokwa-Israyeli umzokhethiweyo. Ithi msindi noyenyuzileyo. Ithi wena muntu ndini. Ndicela abantu abadala bangiqolele. Haleluya. Cela ningiqolele. Ithi lamantombazana namakhanuko athathi xa jonga amadoda athi sifuna amadoda nobudoda obukhulu ngathi ngobedonki. Iyo ke ngoku le nto ke ngoku yabathathi kuzovezwa bona ubudongozi. Jo Amadoda iBhayibheli ngitsho. ngoba bayayazi kunomoya ophilayo ebantwini abatsha ekuhambe kusikalishwa abantu. Yo. Hayi man bayayazi. Bayayazi. Njengoba kuhleli nje bayasikalisha. Umoya kaJezebeli unabe ngandlela zonke wafika nasemabandleni njengoba ngabantu besentshilo abanye bahlisela ngezitho. Abanye abazisidudla azijima isidudla. Ezinye zinyuka eqhakwendle siboshwe ngumoya kaJezebeli sithi asizuthandwa ngamadoda ngoba sityebe kakhulu. Yo. Umoya kaJezebeli izilanda ngapha sithenga amabele sithenga ihips sithenga ibums ngoba sithi sifuna obani bathe gunqu kamandi sisuke sazizilenda kakhulu ngoba lo moya njengokuya amadoda. Umoya wombulo lo mhlungu lento. Umoya wombulo lo. Umoya wombulo lo. Uyabona abanye ababanjwe ngulo moya xa basindisweyo badlala into ekuthiwa zipornography. Babukela imiboniso bhanyabhanya yocansi. Yo le nto uthi mjonga lo mzalwane uyangena kumoya namhlanje ngomso se-out ngoba enhlizweni yakhe sekuphila ipornography. Ipornography ihamba nomntakwayo i-masturbation. Yo lento ngoba sekukhona nobudoda obuthengisayo. Baba bangasibasindisweyo bangaxelelwa inyani bayakuthenga obudoda. Obufakwa amabhedu. Jesus. Yo yebethona Athi iBhayibheli ithi ungakreqezi. nithi kuyaphi? Bhayibheli haleluya enyenzweni nje. Umuntu azikreqeza yena ugqiba kwakhe abuye izandla zikhaphe umjolo azome epulpitini ngoba kabanjwanga nankwenkwe uthenge kuthiwa lento yidolido ne. Yo
abubudoda xa bubizwa abubizwa nje ngoba kuthiwa ipenis kuthiwa loba idoldo nangaidoldo Serious. bantu asibesini behleli nje banezodolito Satan. bathesiyona ingasubona le nto izokuhlala apha endle ekamereni yam Angena abantwana. leyo peso uyitsibela xa ibanjwa ngumntu ngoba Stop. moya kaJezebeli ungene ngandlela zonke emabandleni. Haleluya, haleluya. Ungene ngandlela zonke emabandleni. Yiyo le nto ethi kule nto bengikota kuyo ethi ntombi ndini engusirayeli ekuzeni jonga kwizitrato zonke sesiphi istrato ongakofanga amabele kuso njengoba besinevangeli lithi andiphathwa kodwa namhlanje kuyaphathwa ngoba kuthiwa kuyadeyithwa kuthi ungayithenga njani kade sesakeni mashada thina sithenga ikati la hlukane nathi ngekati umonqwelo uyathandaza uboniswe umuntu nguThixo. Haleluya. Yes. Unkosikazi wami lo nanka Ude wafika. Ubuyenzela ntoni lana uThoniswa? Sengena ikhoti lokulonda. Jesus. Ndathatha naye ndingakhange ndijole naye. Uyelo manje noma ngokusiphethe iminyaka engaphi? Ngabe nafazi 12, 13, 14, 15. Mama, mingabe inyanga sishadile thina? 11 yonke. Banye apha kwabanye bengingazani. Unkosikazi mina ndathi xa ngabana ngicela umtshato kuye wavela. Wacaba uyawa. Ngihleli kwela cala ndabe ngicela umtshato qha. Ndingazange nangelungu ilanga elinye nokumbona uba ngabana ndithi ndiyadate naye ndanqa le mission mina utata ngaloo mini wayehlanganiswa wayephethe ikomiki yethu emhlophe wathi 5 minutes yanele ngaplitlo mntana wangothi na uqiba kwakhe xa ngabana mna sendibhanga phakathi wathi kuyo ndimamela wathi jonga wena uphendula into elapha enhlizweni yakho noba injani ndathi yho sengurong ngoba abantu bacinga into obumfundisa ukulithela abantu ndafika mna ndacela ngaphana umtshato ndingazange ngoba ndandithandazile wathi uNkulunkulu nangu umuntu banamanga abazani nomoya ingcwele abantu abathi jonga intombi ezi Oh madoda. ngoba abanye bathi ayikho loo nto umuntu uyaboniswa uNkulunkulu. Amen. Engakakukhathi. Yonke ngokulento nangoku usilapha. Ngisabe buyela kule ndawo kaTathufaleni. Wangena omnye utata wathi thina sihlala ngezwa apha kwami. Sonwabile wathi hayi baba. Akwakho kaloku akukhoze ecaweni baba. Jini. Satan umoya kafanele. No mama akabizwanga lo. Akabizwanga. La mama. Icawe iqala phi fanele? Iqala ekhaya. Nengqeqesho iqala ekhaya. Ndithi ke ngoxa ndithetha nonkosikazi wami befika. Ndithi nkosikazi xa sincokola ke ngosiqhubeka nalo. Yenkosikazi ungathandana xa ngabantu basinoyelwandle noba kulapha eMonti. Ndithi ndiyakukhupha. Andithi phayana ndizodibana nezinye izidudla phaa nezilenda zileqana esantini zihambaze. Hey bana. Uzawuthandana xa ndijonge esinye isidudla phaa. Ndizusenza nto mama. Xa ndisijongile. Nasi sibaleka apha phambi kwethu siyahamba ndithi nasi sibaleka. Ngizojonga phi ke ngomse ngapha. Ungathandana. Sikambaze sasidula. Sihambaze. Elwandla kwanjwa kunqike lo. Angiqela. Sithi sizikhuphile sizophumla.
ngoba sidiniwe nani niyambaze nathi phayana sendinyube nami isikhinga ke mhlawumbi ke naye ubetha ngothayithi yebo okay masiyeke ugqiba kwam ndathi nam nkosikazi ngoba kukho abafana bahamba ngabangosigaqa Yeah. abasoloko besenza into babajongwe uyamjonga lo sigaqa lapho ke wona mzo ndithi ke ayihlambulukanga kanjalo into yokhuphelana kolwandle ngoba asililwe hlobo elinamehlo athanda ubona amanyala alimandelwa ngamanyala lo haleluya moya ingcwele yaphandlwa ngamanye asililwe lo hlobo kungcono sihlala phendlini siye kuloo ndawo esonwabisayo yini esonwabisayo kukwenza icebo likaThixo nabantwana bethu bafundisa loo nto balibonke igama likaJesu Jesus kuba le nto funeka ithi xa iphuma kuthi ingene ebantwaneni bethu uma beyilahla asizuba nalisini ngoba ma ungumzali komntanakho elahla inyaniso kaThixo ngoba banesimbo sothi bazosibulala join umbutho elekethu uzosibulala umxelele intambi pha uthi ngicela ukani unijongele incwadi ndi up to date nembutho kuba ukusixelele nzobe ndifonele imoto pha ngoba ufa kwakho nakungcwaba mna ndizawulila ndiqine ngoba abantwana bayicukeza kanjalo inhliziyo zabazali athi ngizosibulala xa ungafuni umntana yithi yiya xa ufuna uphelelwa ubomi lomhlaba akazi usibulala ngoba kakade umthetho wakho ufuna le nhliziyo yakho ngoba ukungene umoya kaJezebel umoya wobugqirha kuzolandwa wena uzosuswa enyanisweni noba ushumayela umapha haleluya ushumayele ungumhanahanisi lento uyithethayo uyithethe ebantwaneni babantu kwabakho wena ungayithethi phofu bekufa kungcono umntana athi ndiyehlukana nawe uthi bye bye ayophila lento afuna uyiphila ngoba umenyanisweni incede entwanini loo nto unyana wolahleko ithi wayotshona nento zakhe ngoba ihlabathi adlala wafika phayana wayitya impahla wenayo namankazana ithi ke ngokwathi xa sekuphele konke ithi waqeshwe zakho yini ithi wayeserhalela utya nazo ithi wakhumbula hlazana umntanakho wakhumbula kuba wena usuke wamlandela uyawubuyela phi akukho umuntu oyokuxelela inyani urhalela uzibulala kwa wena njengomntanakho hlawa kuxelela inyani wathi ndibuyele kuYesu awukasindiswa mama wena yo awukasindiswa wena tata uvume njani uba ndenza into ethile ngoba iBhayibhile ayiphathayo ithi ubudenge bubotshelelwe engqondweni yomntana into emlungisayo kuloo nto induku bakho abantwana uthi banje bonke abantwana makambe enza bazophinda abuya ukwazi umsiza uma usewamlandela uzomsiza kanjani uzawushiyeka wedwa into eyenzekayo kubazali abaninzi lento ifana nomzalwane othi ungumzalwane kodwa lo mzalwane akasikhuphi ishumi ithini iBhayibhile noba ngichapter 14 incwadi yeDuteronomy ithi uma ngabantu bawukhupha ishumi ithi lento lena yenzeleni ukundoyika umuntu ongasikhuphi ishumi akaboyika uThixo ithi okwesibini izinzi lento ikhuphela ukuzinzisa igama lakho endlini kaThixo umzalwane ongakhipha ishumi ungothuki ngomsoka uthungi ngoba isayini yokuqala yoba uyemka lo muntu akanyanisanga lo muntu kodwa xa uthi makazoshumayela indlela sikhila ngayo isishumi siphe sakho wagqibela nini usikhupha uthetha kamnandi kanje ngentsikelelo umoya kaJezebel athi wena incwadi kaYoel chapter 2 athi nani babingeleli khalani ngoba endlini kaThixo kusekho umnikelo pambolozani kuThixo abantu babuyele
awukwazi uba ngumzalwane olikholwa ongasikhuphi ishu. linye qha ke idimoni longakhuphi ishu lelokuthi uxakekile. iBhayibheli lithi mangaphumi kabuhlungu kodwa ibuhlungu ke lento ke singobe efundisi ngoba ukuswela kwakho kuphinde kuzohlupha kwathini. Ngoba njengoba ungakhuphi ishumi uvalelekile ungumuntu wenkumbi edlayo uhamba kwagqirha yonke lemihla uma wena upeya seleyo kwagqirha iyodwa ukodwa ngalamini bunyuke into enyukayo wabe sewuqesha imoto yakuthatha 800. Haleluya haleluya. Ngokule nto yaphinde yavuka ngoba uzopeya ngoba inkumbi edlayo injalo ayitshongo uzofika inkumbi edlayo kodwa uzowusokola. Abanye baphangela kohulumende malibonke igama likaJesu kodwa labo bantu basematyaleni elixa banjalo. Kunabantu okurhalela uba ngabo banamatyala amakhulu angaka ngoba bahamba ngale permit yoba besebenza kwa-government bayokwenza amatyala indawo zonke barhalela uzibulala xa ngabana kuphela inyanga ngoba laba bantu banenkumbi edlayo. Yabona une-signs ezithile nje xa unenkumbi edlayo. Uyabona lento uba ngabamba into eyophukayo iwe yophuka. Sign yokuqala uba nga-ayina iyatsha uba ngawufika wena kuloo ndawo. Haleluya ufika uba kulungisiwe kanje masenza umzekelo uhamba apha nako sowukhubeka apha sowutsala yonke le nto ihembe isayini yenkumbi edlayo yonke into ayibambayo iyonakala. Ubamba ezi microphone iyafa ungaziwa noba ife kanjani le microphone. Amen. Ngoba ngabana lo muntu unenkumbi edlayo. Uma ngabana unenkumbi edlayo konakala yonke into around wena ngoba lento lena haleluya against umoya oyingcwele against umoya oyingcwele sinobungqina ngoba uthembeka kwishumi no endiqoqa kuqhekeka ibandla abantu bokuqala umke ebandleni ngabantu bangakhuphi ishumi ngoba igama labo alizinzile ngendlela ngathi ukhona umfundisi uzojola kodwa Jesus. Yes, Lord. Jesus. Siyabonga. Mighty God. Cela sifunde nje kwezi ndawo sezithethiwe qha ngicela sigcinise ngamavesi. Hallelujah.